ncig ne. Saib nawb, nyob zoo nawb. Hnub no peb tuaj mus ncig tsag dej ua si nawb. Peb tuaj ob peb leeg nawb, lom zem kawg nkaus li. Tuaj mus saib tsag dej, tam sim no tab tom tuaj mus txog tsag dej lawm nawb cov yawg nawb. Saib, tsag dej zoo saib tshaj plaws li os, zoo puag pem no lawm. Dej mas ntshiab tshaj plaws li. Peb tuaj deb kawg tuaj li, peb tuaj txoj kev puag nram no tuaj nawb. Saib os, peb tuaj txoj kev tim no tuaj nawb. Tsam no peb los mus saib tsom duab nram pas dej no nawb. Cov tub tab tom tsom duab nram no nawb. Saib os, tej tsag dej no zoo nkauj tiag tiag li. Lub pem no mas zoov laus kiag xwb, muaj tsov muaj os mlaub ntau kawg li lub zoov pem no na. Peb tsuas yog kav tuaj txog no xwb, rov pem lub zoov no mas muaj tsov, muaj twj kum, txaus ntshai kawg li tsis kav mus li nawb. Tus dej no mas muaj ntses kawg thiab os. Muaj cov ntses ntxim qab tshaj plaws nawb. Dej ntshiab si no muaj ntses kawg tab sis peb tuaj no peb tsis nqa dab tsi ua ntses li. Ntshai yuav nqhis ntses lauj, tsis muaj ntses noj li lauj. Ntes ntses saib cov yawg. Nkag mus ntes ntses saib. Los peb mus puag pem lub tiaj zeb no na. Pem tiaj zeb no haib dua. Txhob mus pem ub muaj tsov. Tsam no ces tab tom mus pem lub tiaj zeb no thiaj li zoo ua si nawb. Pem no ntag. Mus qhov no rau pem no nawb. Thov txim lawm, mus kev mus co co lawm ua siab ntev saib nawb. No cov mus ua ntej tas lawm nawb. Lawv ob peb leeg mus ua ntej tas tshuav kuv lawv qab xwb nawb. Ua yus, nce pob zeb kawg li tsam plam taw. Tej tiaj zeb no mas ntxim ua si tshaj plaws. Tiaj zeb no mas zoo tuaj ua si tshaj plaws li lawm. Ceev faj nawb cov yawg, tsam poob pob zeb os. Dej tob tshaj plaws li, mam saib muaj zaj nawb. Lub pas ntsuab xiab no muaj zaj nawb. Dej mas ntshiab tiag tiag li. Saib no xwb mas pom kiag hauv cov suab zeb hauv qab tag nawb. Dej no haus mas qab tshaj plaws los pem zoov laus li no. Saib, tsam no yuav mus rau pem no nawb. Rau pem no. Qhov no ces qhov chaw rau qhov cub ci nqaij noj no. Lub sij noj tsiab ces peb tuaj ci nqaij hauv tej no noj nawb. Cov rau qhov cub tej no ib puas yog nawb. Lub tiaj zeb no mas lub sij noj tsiab mas lom zem tshaj plaws li os. Tej pob zeb no yog chaw ua si xwb nawb. Peb sawv daws saib tau os. Tab tom tuaj mus ua si xwb. Yog leej twg xav ua si ncig qhov tej no ces lais rau kuv, kuv coj nej tuaj mus nawb. Tej no mas zoo thaij duab ua movie kawg nkaus li os. Saum tej roob zeb no mas zoo ua movie sib ntaus kawg nawb. Tab tom nce tuaj ntau lub roob zeb no siab tshaj plaws li. Pem no mas tiaj ntees os, dej ntws zoo saib tshaj plaws dawb pwb paug xwb os. Dej ntshiab si os, puag pem no, puag tim lub roob no na. Dej no mas ntws puag pem qhov nqis nqis pem no los ntag os. Lub roob no mas pem qhov nqis no mas muaj nqaij hav zoov na, muaj liab muaj tsov, muaj txhua yam txhua tsav na. Tiam sis peb tsuas tuaj ua si txog ntawm no rov nrad xwb na. Ub, tej tsag dej no mas heev lam nyob ntawm yus vaj tse mas lauj. Dag txhua txhua hnub txhua hmo li ntag. Ub.